Malawi Today. Maiko osiyana siyana munga ataka la Saudi pali akuweti
pali obeki ndi paliso ena komanso pali pamaso za malago bwino onsewa akuyena kuti ndalama zawozo zitabwera nthawi yake ndikuyikidwa munthawi imodzi kuti msewu uyambe mpaka nauti msewutu ndiosiyana ndi chinthu china chilichonse udagwiritsidwa ntchito ngati watha kuyambira mpaka wamalizira msewu wamakanjira uzotanguti kupangike kuyambira pamakanjira ulekezere mwina osafika mmalindi ndikuti simsewu sakafika kumangochi kaitanjira kumangochi nkuthera kaya mmalindi simsewu yayi foyeka nthawi asambafika pamakanjira ndiye timanena kuti msewu sakupanga finance kumodzi akupanga nosena msewu atu akuyang'ana mzawo kuti anzambula akangopenda kuika ndalama ineso sindiyika wadidade basachuma mnyumba malamulo arafu chuma bwalo likulu milandu ku Blantyre layika pa 9 May kuti lidzagamule ngati lingagwereke chiletso kapenayi kuti chipani cha NCP chisiye kuchititsa chisankho chachikulu cha aphungu ndi makhansala odandaula laphungu chawowa kuti komiti za NCP za mzigawo ndi maboma ndipepesa kuzagwira ntchito zilatha kotero zingachititse chisankho chachikulu Emmanuel Chibwana ali ndi zambiri. Pamaso pa oweruza mandalama mbulasa panali nkhani ziwiri alafu mojauwa Daisy Milanzi komanso a Clement Mukatundu akufuna chiletso kuti chipani cha Malawi Congress chisiye kuchita chisankho chofuna kupeza anthu amene adzayimire pa mpando wa uphungu komanso kansala pa chisankho cha pa 16 Septemba komanso ngati chinachita kale zonsezo zikhale ngati sizinachitike. Chipani cha MCP nachonso chinabweretsa nkhani yake kunena kuti dandaulo limeneli alichotseretu kamba kuti pali zina ndi zina zomwe zidachitika zomwe malamulo akuvomereza kuti zinthu zikatero ziyenera izi azichotse. Oyimira mlandu chipani cha MCP Apisoni Chitukula ati kalata zomwe adatenga osumira chipanichi zidatenga nthawi kwambiri. Clement Mwale omwe akuyimira Chauwa anakana kuti alankhule kwa atolankhani komanso adawuza Chauwa kuti asatero. Koti litamva mbali zonse lati lidzapereka chigamulo chake pa 9 mwezi wa Mawa. Koma ngati zomwezo wapempha khoti angawapatse ndiye kuti chipani cha Malawi Congress chidzayenera kuchititsa zisankho zofuna kupeza omwe adzayimire ngati aphungu komanso makansala pa chisankho cha pa 6 Septemba chitamba chakuchititsa zisankho m'maboma komanso m'marijoni ake. Mwa mazodi ake kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Akuluakulu azaulimi kulongo apempha kuti ayambe kutseka ndondomeko zatsopano za ulimi pofuna kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo ndipo adzikulula zochuluka. Polankhula pa chionetsero cha ulimi kulongwe mmodzi mwa akuluakulu kulongwe ADD Afumbani Katokera wati njira zamakono zomwe alimi ena akutsatira kulongwe zikubala zipatso potengera mmene anthu akulolera chaka chino. Andoviyano walemba ripoti. Bungwe la ntchito za ulimi la TN lati alimi akuyenera kusintha momwe amalimira padakali pano pomwe nyengo ikusintha. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli Profesa Bernard Kamanga wati malinga ndi momwe nyengo ikusinthira alimi nawonso akuyenera kusintha kachitidwe kawo ka ulimi. Ulona zambewu ndi ulimi kunthambi za ulimi ya Lilongwe ADD Afumbani Katokera wati njirazi ziyamba kale kubala zipatso padakali pano. alimasagala njira ziwuzi mbewu zikuoneka bwino kwambiri so ndikufunika kwambiri kuti alimi aziyesesa kusatira ndondomeko kapena njira zimene zingathandiza alimi kuti alimbane ndi kusintha kwa nyengo. Mmodzi wa alimi omwe akugwiritsa ntchito njira zamakonozi posunga madzi agadyiro kapatuka wati alimi onse atayamba kugwiritsa ntchito njira zoterezi dziko la Malawi likukhala mkhokwe ya zokolola mu Africa. Ikola madzi ndi kusunga chimezi komanso kuteteza takayapa sikukoloka ndipo madzi aja akamayenda ndamene amalongera chani ndiye timayendetsera thakayi. Ulimi osunga madzi omwe alimi akuchita mwazina sufuna kuti alimi aunge mizera koma m'malo mwake amangolima m'mabedi pofuna kusunga madzi. George Kalungu kulenga ripoti la Andrew Viano.
akatswiri dzira zofufuza ndi kuoneka zokhulika komanso mabomba adapeza kuti chinthu chomwe chinagwa kuchokera mlengalenga m'boma la Karonga sichophulika. Mkulu wa polisi m'bomalo Deputy Commissioner Kelvin Mlezo auza zodiakiwo kuti potsatira kuoneka kwa zama akatswiri atsimikiza kuti chinthucho chilibe chiopsezo chilichonse kwa anthu, koma iwo ati chinthucho ali nacho kulilongo kuti akapitirize kuchipima kuti adziwe kuti kwenikweni ndi chiyani komanso komwe chinachokera. Amlezo akuyankhula ndi Adams Odanenge. Atachi yang'ana chinthu chimenechi achipeza kuti sikumba sichophulika sinoti pakazwa loko chikuopseza mwamtundu umauli wonse ayi komanso anachiyesaso kuti aone ngati mina chikhozokhala ndiri pachingirezi timati radioactive ndi achipeza kuti sichili radioactive choncho sichiopsezo kwa anthu okhala mudera limene chakwerawo. Akatswiri amene wapeza zimenezo pano abwerera kupita ku headquarters chinthu choachitenga kupita nacho kuliko. Polisi ya Karonga Deputy Commissioner Kelvin Mlezo. Mvula nkhani pano pazodia kimvupo mawu na mulindime Happy Mzembe. Unoso muji wake pamene kupitikira. Nyumba malamulo pamezera mwatsa pano wanaona za ndalama za kunja pofuna kuwetsa malonda achinyengo olapa adzipitira chindapusa chofika 1.2 biliyoni kwacha. Boma lapeza 17 biliyoni kwacha onjezera wa msewu wa mangochi makanjira. Bunge la Makra lapititsa ntchito yokakulala ku maboma onse a dziko lino tsopano. Muzamsangulutso kampani ya Fokai iwonetsa koyamba pamema ya Welcome to Maula Prison patsime kulilongo. Tipitirire ndi nkhanizi. Bunge la Malawi Communications Regulatory Authority Makra lapititsa kufikira maboma onse mdziko lino ndi ntchito yokakulala za malo zosiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Kondwani Kachika wanankhula maphunziro amagulu okhudzidwa ndi zamalo ku Blantyre watikana pali pano akumalizitsa ntchito yotchula mayina misewu ya madera. Kasimaoko ayendeza mbiri. Mkulu woona zotumiza katundu komanso za malonda ku bungwe la Makra Kondwani Kachika wati ntchito yopereka nambala komanso zizindikiro zina za madera osiyanasiyana yomwe idayamba mchaka cha 2018 ikuyenda bwino ndipo magulu osiyanasiyana ayilandiranso bwino. Iwo ati pakadali pano maboma onse mdziko lino ali ndi nambala komanso pakadali pano Makra ikutsiriziza ntchito yopereka mayina ku misewu ya madera osiyanasiyana ndipo posachedwa iyamba kupereka nambala za nyumba. Ntchito ikuyenda bwino ndithu tinayamba timapanga studies kuno ku Blantyre tinapanga madera angapo kulilongoso tinapanga pilot study yomwe inatoonesa zinthu zina ndi zina zokuti titha kupanga improve kuyamba kupanga implemented national level. Pakadali pano president wa bungwe la Malawi Institute of Physical Planners Gilbert Chinde wayamika ntchitoyi ponena kuti ithandiza pa ntchito yopanga mapulani abwino amatawuni. Tengera kuti ifeyo tachiyamba chinthuchi tikuyenera kuchipanga implement chifukwa timadandaula kuti Malawi wachedwa apa kapena alibe chakuti koma mapulani alipo. Apres Kachika omwe amagwira ntchito yogulitsa malo ati ndondomekoyi ithandizanso kupititsa patsogolo ntchito zakagulitsidwe ka malo mdziko lino. Ntchito yomwe bungwe la Makra likugwira ikakhazikika ithandiza kuti ntchito monga zozimitsa moto kupereka madzi abwino kwa anthu komanso zachitetezo ziziyenda bwino m'madera osiyanasiyana. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Amene wanasuku lopakitsanizira ntchito za manja ya Nkatabe District Community Technical College ati zodandaulitsa kuti achinyamata ambiri m'bomali samachitawo ophunzirako zomwe ati zodandaulitsa. Mkulu wa sukulu a Felix Scott auza zodiac kuti mwachinyamata 60 mwakuphunzira ntchito za manja zosiyanasiyana kumeneko ophunzira khumi ndi asanu okhanda kuchokera m'maboma akuchokera m'bomali pomwe 45 kuchokera m'maboma monga Aruki, Mzimba ndi Karonga. Mmodzi mwa achinyamatawa yemwe ndi ogulu la achinyamata amalanda youth network m'bomali Dalitso Mutaya wati izi ndikamba kuti samanda uthenga wa sukulu nthawi yake komanso munthu zosadalirika choncho ambiri mwa osadziwa maphunziro akumeneko. Norbert Mzembe ayindiripoti. Yangu ndi Zodiac Lolemba mkulu wa sukulu yophunzira luso la ntchito za manja ya Nkatabe District Community Technical College ya Felix Scott ati ndi wodabwa kuti achinyamata ambiri ophunzira pa sukulu samachokera m'bomali. Magulu
kuwenzera ana metinyawo kila kukhapapo njana yosekera maboma ena ninga mjimba hizi kumaso mchao neswa nzizi kumaso kuwena amene waizo mtembo wangu kazi nzizo kuwenda kuzito ndi kusoka kwa kumbira kune la asinya matatu kemikeni pamina kuna kalafu yaku msingi Daliso Mtaya ni membara wa gulu la achinyamata akudera mfumu Malanda Bomali ndipo wati kusapezeka mnthawi yake kwa uthenga wokhuza maphunziro kusukuluzi komanso njira zosadalirika zofalisira uthenga oti achinyamata akalembetse ndi zina mwa zifukwa zomwe iwo samapitirako. Achinyamata tikutegereranyazo tuli information ali lamuti matekizo atenja wanzanga inyadi kuti achigero kumasuwa agenda damlo masura muteye tawapo tempa nyeka kile mwana makuwa batonga sabate ali sauti kumujunkonga akadalipa ano mkulu wa ofesi ya achinyamata Mbomali Youngson Ngwira avomereza kuti pali vuto la katumizidwe ka uthenga kwa achinyamata kuti akaphunzire msukuluzi komabe ayesesa kufikira achinyamata ochuluka kuti ulembe uno pakhale kusintha malo mwa Zodiac Mboma Nkatapendi nenope tambamtuwa mzembe. Bambulina wafamu njomvura mpunda kufika nkhalango zokuzibana mizimu Mboma na Mangoji. Mwanangu lisi Mbomalo amene Daudi wati izinza chitakatsolo pomwe mkuluwe amene Kijeke anapita ngitanya ndi abuso mwagono kambewo. Ile nthambi yazo nkhalango ndi nyama zokutenga Joseph Nkosi wakalenja Vuma afika mbeyalo kuwaona mamuzi tusibiri. Tembili potro mwana Western Quarter. malingana ndi mneneri wa polisi ya Mangoji amene Daudi izi zachitika mmudzi mwa Apilasia kwati yenda mazi Mbomali Daudi atamereke Jeke azaka 60 anapita kuyang'anira munda wawo wanyani ndi apusi omwe akuononga chimanga kumeneko iwawo ndizera kuti njovu inadukira wazitsitsi ikuyamba kuponda guluyo omwe anthu am'munda yoyandikira anakatsutsa polisi ndi azaumoyo za nkhanini kulokwena Izibamba amene anapita kumunda wake omwe mbali mwa nkhalango ya mizimu koma nazo njovu yolusa inatuluka kuchoka mu nkhalango ndipo yamupha anthu omwe anali pafupi ndipo anaona zonse zikuchitika ndi amene anatidziwitsa ife zambo zimene ndipo tinathamangirako ndi anzathu achipatala ndipo atamuyeza zotsatira zikuonetsa kuti bamboyi watisiya kamba kuphwanyika mafupa komanso magazi amatsikira mkati pakadali pano tawadziwitsa kale anzathu a nthambi yoyang'anira nkhalango ndi nyama zachilengedwe kuti achitepo mbali yawo pankhani padakali pano mneneri wa nthambi yoona za nkhalango ndi nyama zakuthenga Joseph Nkosi wati iyi ndi nkhani yokhudza miyoyo ya anthu chifukwa akatswiri ake afika kale mderali kuwathandiza anthu. Anthu omwe asakhale ndi mantha kwambiri fomwe malonjero yathu ali kale ku maloko akuchita situation andi china chomwe tinganene nchokuti munthu amene wapereka ndi njovuyo amalima mkati mwenimweni mwa na mizimu forest reserve. Koma nthambi yoti alimi mderali analowerera mu nkhalangoyi ndipo izi zotsatira za mchitidwe wolowerera mu nkhalango ndipo yapempha anthu kuti aleke kulima kapena kukhala mu nkhalango zotetezedwa. Ine Western Quarter ku Mangoji. zasangulutso akatswiri konse zisutso zapakanema fokayo amene anagwiritsa kanema ochita school days zakwaziwiri zapitazo akwenza filimu yatsopano welcome to Maula prison yolongoswa za moyo wamundende. Mmene wa fokayo atisayani machimitsano kuti filimu iyiyo yomwe yatenga bwezesa mundiwiri yakuiphika akukhulupirira kuti ithandizira kusintha anthu aganizire kuti kundende libalo oyipa olangirira lilamulo omwambiri akatuluka amakhala zigawenga zoopsa. Kalema yawo muntu wa prison kwambiri timafuna ndithu kuti tithe kufotokozera anthu zimene zimakhala zikuchitika mmalo amene munayiwo sangapite denge ngati ku prison kuja kuti athenso kukhala kuti amve nkhani za anthu amene ali kuti ali kumene kutako kuti pasakhale ngati kuti kusemphana kadziwidwe ka reality pakati pa anthu amene ali mu prison komanso anthu amene ali mu community. Kwambiri kwa anthu amathandiza kuthokoza chifukwa nazo kuti project imene sikanafika amene pali iyoyi kupanga chithandizo chawo kuchokera ku USF government kuzera mu Maula prison kuchokera ku anthu onse amene atipanga sponsor media imene ikutipangisa ndicho kuti tithe kufika panopa kuti ndi project yokutha ndimene ndikufunana kuti abasi a Malawi kuti athe kuona ndi kudziwa zina ndi zina zimene zimachitika malo mmene osadafikemo. Imene zimene nganene kwa anthu ena kandi ma companies kandi ma organizations amene ndikuthekera kuthandiza ndithu maluso ngati amafilimu
wa nthambi yowona za ndende Assistant Superintendent Steve Charles Meke wati nthambiyi inachita chopambana kuvomereza ganizo la akatswiri pa zisudzo kujambula filimu yomwe ithandizire kusintha anthu maganizo oyipa amene amakhala nawo pa omwe atuluka ku ndende. Kujambula kwa filimu iyi ndi kuyambanso kwa moyo wina ku nthambi ya Malawi Service chifukwa chonena kuti kwa nthawi yayitali anthu akhala akumva nkhani zokhudza ndende zimene mwina sizili mmene zili kumuona kuti mfumu imeneyi muli nkhani zokhudza mmene tikusinthira anthu amene ali mndende kudzera maphunziro amene timapatsa okhudza mkalasi limene kulili ku secondary komanso maphunziro aluso la amanja osiyanasiyana amene amathandizanso anthu amenewa akatuluka kuti akhazinzika zopambana kudziko lino lawo. Anthu amene ali ndi maganizo olakwika ndi amene samati munthu amene anali mndende akatuluka samulandira ngati samulandira ndiye kuti chifukwa chanso amabwerera ku ndende ndiye kuti anthu amene akati kuti akudzaza ndende zathu ndiye kuti ifenso ngati nthambi ya ndende muno Malawi sitithanso kuwapatsa anthu amene aja maphunziro osiyanasiyana kuti miyoyo yawo isinthe ndende zodzaza kwambiri. Mneneri wa nthambi ya ndende Assistant Superintendent Steve Charles Meke bungwe la Universal Service Fund pansi pa bungwe la Makala ndilomwe lithandizira kwamngulu ndi 17 miliyoni kwacha pa 40 miliyoni kwacha yomwe yagwira ntchito kukonza filimuyi yomwe ayikhazikitse pa filimuyi mu mzinda wa Lilongwe. Apasi mbiro mpamtsikizo pa nkhanizi mmawa uno kumasanasiyane nayinso mitu yake. Nyumba ya malamulo yavomereza lamulo latsopano lowona za ndalama zakunja pofuna kuletsa malonda achinyengo olakwa adzipereka chidakuzo chofika 1.2 biliyoni kwacha. Boma lapeza 17 biliyoni kwacha yowonjezera ya msewu wa Manguwa Chimakanjira. Bungwe la Makala lakapikitsa ntchito yoyipa keyala ku maboma onse a dziko lino tsopano. Muzansa ngulutso kampani yafokhaya iwonetsa koyamba kanema ya Welcome to Maura Prison pamene ku Lilongwe. Ndine Happy Mzembe zikomo kuti kuneka pamenepo mmawa bwino tsopano kudanitsa nyengo. Angatsiyane za nyengo za mazulo bwenjero shaona nyengo mauno mulekile tonge mhoni kwafunda kumaso kuli mjambo ndipo chiyembekezero mvula ya mabingu m'madera ena oshepa maka amphepere mu nyanja komanso chigawo chakumpoto. Mphepo idzomba kuchokera ku Mvuma koma yamkuntho m'madera amene mukhale mvula ya mabingu ndipo lachitatu tiyembekeze mitambo komanso dzuwa patali. Mauno ku Blantyre komanso ku Mzuzu kwafunda ndi madigiri 18 pamene ku Lilongwe kwafunda ndi madigiri 17. Mangochi kwafunda ndi madigiri 22 pamene kwa Mkapu kwafunda ndi madigiri 23. Ndipo nthawi yomwe dzuwa layembekezera kulowa lero pa 8 April 2025. Ku Blantyre 24 minutes to 6 pamene ku Lilongwe ndi ku Mzuzu dzuwa layembekezera kulowa 18 minutes to 6. Za nyengo zikufikani kuchokera ku nthambi yowona za nyengo m'dziko muno. Mwana injine tonge mhoni mawa wabwino. Amakupatsirani za nyengo.